Unboxing más review del disco duro WD My Passport de 5 teras. Hola a todos los Truth Bloggers y a la audiencia en general de nuestro canal. Este va a ser el primer unboxing más review que se hace en este canal y hablaremos sobre el disco duro compacto de Western Digital de 5 teras con un tamaño muy reducido. Y esta es la caja del disco duro My Passport de Western Digital. En este caso hemos comprado la versión con capacidad más alta que existe para este modelo. Su capacidad de almacenamiento es de 5 teras. Y podemos ver que a pesar de ser un disco duro de alta capacidad de almacenamiento, el tamaño de su caja es bastante reducido. Y antes de realizar el unboxing, te quiero mostrar algunas características de este disco duro para que tú sepas si es lo que tú necesitas. Y este disco duro de alta capacidad se puede comprar por un poco más de 120 euros. Ok, ahora vamos a realizar el unboxing, que es el proceso de abrir la caja. Se puede ver cómo el disco duro viene empaquetado en una caja de plástico. Todos los discos duros que yo había comprado antes siempre venían empaquetados en cajitas de cartón. Pero en este caso, este modelo My Passport viene en caja de plástico. Y al abrir la caja vemos que el producto es muy sencillo. En este paquete se incluye el cable que va a conectar el disco duro al PC. También se incluye un manual que se puede leer en caso de que sea necesario. Y este es el disco duro en cuestión con un tamaño muy reducido. Su carcasa es rígida y en este modelo su color es negro con un aspecto moderno y elegante. Y estas líneas diagonales son muy típicas en los discos duros de Western Digital. Y la interfaz de este disco duro es muy sencilla, lo único que se puede observar es la presencia de una ranura y en esa ranura será donde se va a conectar el cable que une el disco duro al PC. Y se puede ver cómo el tamaño y el grosor de este disco duro son muy reducidos. Y el aspecto exterior de este disco duro es muy bonito, elegante y moderno. En esta parte del vídeo te estamos mostrando dos versiones del mismo disco duro. El que se encuentra a la izquierda es el nuevo que acabamos de comprar de 5 teras y el que se encuentra a la derecha es el viejo con una capacidad de 4 teras. Y se puede apreciar cómo el nuevo disco duro es un poco más pequeño que su versión anterior. Y para poder utilizar el disco duro es muy sencillo. Conectamos un extremo del cable a la ranura de conexión del disco duro. Y el otro extremo del cable es el cable USB que va conectado al puerto USB de nuestro PC.
La primera vez que conectes el disco duro al PC se van a instalar los drivers y se va a poder utilizar el disco duro de forma inmediata. Y un aspecto que yo destacaría de este disco duro es lo portable que es. Su tamaño reducido te va a permitir llevarlo de un lado al otro y llegas, lo conectas, se instalan los drivers y ya está listo para ser utilizado. Y ahora, para finalizar este vídeo, te voy a dejar con 3 ventajas que yo pude observar en este disco duro y una desventaja que a mi modo de ver es un poco desagradable. Y empezamos analizando las ventajas. Sin lugar a dudas, la principal ventaja de este disco duro es su reducido tamaño y su alta capacidad de almacenamiento. 5 teras es bastante capacidad. Y otra característica que yo destacaría de este disco duro es su aspecto moderno y profesional. Eso es algo que importa sobre todo si recibes a tus clientes en tu oficina. Es importante que los clientes vean que tú utilizas equipamientos modernos y que estás a la vanguardia de la tecnología. Y la última ventaja que yo destacaría de este producto es la facilidad de uso. Para poder utilizarlo, lo conectas a tu PC, se instalan los drivers que tarda unos 20 segundos aproximadamente y el disco duro ya va a estar disponible para guardar en él los datos que tú necesites. Ahora vamos a decirte la principal desventaja que yo pude observar. Cuando el disco duro está en uso, emite un ruido que es muy superior al que emitía su versión anterior de 4 teras. Es decir, esta versión es un poco más ruidosa que la versión anterior, aunque ese ruido solo se produce cuando el disco duro está en uso. Y este fue el unboxing más review del disco duro de 5 teras de Western Digital.